ubonye ibyo nakubwiraga abanyabugwi ibintu bagiye kudukora inaha ni bate ibibazo byose dufite ahangaha nibo reka kumena umutwe wana none n'imyuzure y'amazi n'inkonga z'umuriro n'izuba rya karigenje n'abanyabwo babitera ariko kuva bahungira inahangaha iwacu bazi imodoka zuzuye zose ziri kuza zuzuye kubera reka uburenze urugero ahubwo ngiriya n'iyindira mbona ari na kombo taxi ego sha iriya ndamuzi n'umunyabugwi umva udashaka kugenda biragusha jewe ngiye mu madari ariko ndigendera rwose turagiye igendera aka ntabwo tugenda wewe niwe usiba jewe ndagiye kuba ari umunyabuga akaba ari n'impunzi je ntaco bimbwiye ariko so ugiye mu modoka munyabuga mada umva nkubwira ibibazo uri kwikururira sigara wiyanikiye ngaho reka bagutereza uzukara kugeza amahoro reka abanyabugo nibakuniga n'akazi kawe umva uraje nawe uraje akamaro iyi modoka ifitiye abari ngaha bose kwanza no mu karere kose ivyo ni bikuri kurambwira we niwe mbona utazi ivyo urimo shofe twigire shaka ndanye back stop shofe Bega amahirwe ngize nani mayiko nona hapo mesi ungali hapo mbogo bwirere kuba ndi modoka nakaza mutwe urakoze cyane sha njana kumupaka pardon hapana hapana basi mimi ni ule wa bugo mlikuwa natukana sijo mkimbizi sasa mimi narudia mimi nabadilika ningali ule wewe kendeza kuambia wewe chungana tuna taxi yako ama uende na miguu wambabariye koko Injo mimi nawaambia yake kuna wapatia somo. Mko mnaka mresho kila mtu anakuwa na besoa mwingine. Hata kama niko mkimbizi na mimi niko na besoa kutafuta maisha. Wewe sura ze shofe. Umva koko wambabare koko sha ukanya mutse umupaka urona burije. Shofe. Ariko umva shofe.